Partai pemecah rangkeong. Lawak matrai awak nyo. Memang mameh rasa gue, tapi tak rasa dile mameh isaka. Di Aceh darah mameh jitka dide, macam lagi banyak pele juta mida. Di Sabang tepak tuan sampo banda, dari yang muda mawa sampo janda. Dari timur sampo barat, rata jutumpa judatat anak darah. Menanjit jadi dunungan di baru, tangan jiup tayang talung dari rubah. Di lamno indra puringan melabu, nejak betul neji piok ne paresa. Udah jelek-jelek dah Aceh, kan yo.